Имнег киреендегі алызығлар иң пастап ахча ӱзӱрлеп, наа технологияларға читінерге кӱстепчелер. Ана ол пӧгінні толдырып, Ағбандағы поликлиника устағҷылар санын хызырып, наа имнег тиріглерін алча. Оларның пірсін мындағы имҷілер ікінҷі кӱні ле тоғындырчалар. Чорыхха ал чӧрчеткен УЗИ аппарат иргі тирігні алыстырыбысхан. Аның кізі хазиин сыныхтаҷаң хайға кӧп оңдайлары пар. Пастағызы кізі істіндегі ағырығларны тапча, ікінҷізі чӱрек тамырларының тоғызына паалағ пирче, ӱзінҷізі тастындағы органнарны кӧрібісче. УЗИ итчең иргі тиріг 10 килограммҷа пасчатханнаңар, аны кабинетте ле тутчаңнар. Амды саңай пасха кирек. Диспансеризация итчеткен чонны паза чардығдағы илбек адалығ чааның араласчыларын тоғыс орыннарынзар алай ибзер киліп сыныхтабызарға чарир. Наа УЗИ аппарат республиканың имнег страхование чыындызының полызиинаң 1 миллион 700 муң салковайға алған. Сағам пу уғаа хорадығ ла кирек полза даа, соонаң ол ахча ӱзӱрлирге оңдай пирер. Алындағы чылларда мындағы имҷілер республиканың ӧӧн имнег туразының алай идінҷектерінің диагностика кінінзер ахча тӧлеп айлан турғаннар.